Nanay Doray para lutong tinapay, inka masurong salit makalilipay. Damuan na ayunhan iya katempla, asya nga nagluluto pirmi kada aga. Kay ayun niraan maupay nga tinapay, labi kun mapasupasuhin ka marasa nga hinuno. Alas 12 palahit gabi na buhat na, nag-aandam hinanay para magmasa. Nan iyagin papatubuan harina, pag-abutit alas 4 magluluto na. Itatay nag-aandamhin isurungo, para maglutuhan marasa na hinuno. Oy hinuno, akada aga permi nagsusudoy ako. Oy hinuno, mapasungan marasa matagusya kamo. Ang hinorno makaun-kaun kay marasa, nan maupay nga pamahaw kada aga. Kay kun iniitim ka unon kun tinto ka, labi kun inman muhan init nga may luya. Alimo ka busog mailubin maiha, sugat ka marasa ngan ka maupay ang hinorno. Oy hinorno, hakada aga permi nagsusudoy ako. Oy hinorno, mapasungan marasa matagusya kamo. Ang pandisaya na kun aton ikumpara, ibagod sangkay ang hinorno kay marasa. Labi kun may ada palubing nga konserba, marasa ka unon mahina naram ka. Asya inin tinapay nga diri masumo, bisan ako kumain gindi biling-biling ko ang hinorno. Oy hinorno, akada aga pirmi nagsusudoy ako. Oy hinorno, mapasungan marasa matagusya kamo. Permi nagsusudoy ako. Oy hinorno, mapasungan marasa matagusya kamo. Oy hinorno, hakada aga permi nagsusudoy ako. Oy hinorno, mapasungan marasa matagusya kamo. Maupay ka unon sangkay iton hinorno, manumana intoy inday palit na kamo. Hinorno, palit na kamo. Hinorno, mapasok-pasok pangan marasa. Hinorno.